Halo guys, kembali lagi bersama aku. Aku hari ini mau bikin slime dan so ya. Jadi pertama-tama bahannya ada lem, ada ini slime egg. Ini aku buatnya dari air sama gam. Kalian bisa dari boraks atau air ya. Ada bagus. Sama kalian masukin lemnya. Semuanya ya guys, soalnya ini tinggal sedikit. Enggak. Dan kalian aduk dulu. Dan kalian masukin slime egg. Satu tutup. Satu sendok aja lah. Udah. Nanti kalau kurang baru ditambahin. So ini udah mau kayak jadi gitu tuh. Guys, maaf ini ada yang ketinggalan bahannya, ada baby oil. Nanti buat ininya ya. Lanjut. Aduk terus ya. Aku tambahin ininya dikit-dikit dulu. Aku mau Mbak Nalia. Tuh guys, kayak udah mau jadi. Pokoknya kalian aduk tambahin slime egg terus aja, nanti jika udah dia akan bagus. Dan ini banyak bubble-nya. Oh, ini udah mau jadi. Tuh, aku tambahin slime egg. Tuh guys, kalian membuatnya sampai membersihkan wadah ya. Maaf kalau tangan aku kotor.
udah mulai berkontraksi. Sorry ya guys, ini soalnya agak-agak bising, soalnya buatnya di depan rumah. Iya. So guys, kita masukin baby oil. 2 tetes saja atau 3 tetes? 1, 2, 3, udah 3 dulu. Terus kita aduk. Tuh, masih lengket. Tambahin baby oilnya ya. Udah membersihkan wajah guys. Tapi kak belum stretchy ya, masih nempel dan nempel. Kayaknya dan ini aku mau tambahin slime egg juga. Aku mau tambahin ini juga baby oil. 3 tetes. 1, 2, dah 3. Ini kita bikin lumayan besar lah ya. Tambahin slime egg ya. Kok nggak jadi ya perasaan ya. Tuh guys, ini hampir jadi. Maaf kalau suara aku pelan. Nih kasih baby oil. Rambut. Ih. Udah 3 tetes doang. Ini sih sebenarnya udah jadi ya, cuma tangan aku yang harusnya dikasih baby oil. Oke, tuh kan udah enggak ya, sedikit sih, masih sedikit. Tambahin slime egg.
udah nggak sticky guys. Sedikit lah, nggak apa-apa ya. Sedikit doang. So ini sudah jadi. Aku cuma tadi tambahin ke warna ya. So ini aku tadi tambahin warna ya, cuma pakai sumbu, jadinya jadi pakai sumbu. Ini teksturnya tuh ya lengket sih ya, cuma ini bagus banget. Iya cok, dah kurang hijau ini. Aku kata hijau deh. Maaf ya kalau ada orang lewat mondar-mandir, itu adiknya kakak aku. Aku kena guys. Ya lanjut. Dan